Уважаемый господин президент, дорогие друзья, признательны вам, дорогие друзья, уважаемый господин президент, признательны вам за участие в форуме БРИКС. Примечательно, что ваше участие в качестве полноправного члена этой организации проходит именно в год российского председательства в объединении. Мы уделяем особое внимание расширению дружественных связей с Египтом, давним и надежным партнером России. В прошлом году отметили 80-летие со дня установления дипломатических отношений между нашими странами. Многоплановое двухстороннее сотрудничество, оно основано на договоре о всеобъемлющем партнерстве и стратегическом сотрудничестве. Мы уверенными темпами движемся вперед в торгово-экономической сфере. На Египет приходится примерно треть всего товарооборота России с Африкой. В 2023 году рост составил 16,4%, и в этом текущем году рост продолжается, причем даже большими темпами, чем в прошлом. Продолжается реализация крупных совместных проектов. В частности, строительство первой атомной электростанции Эль-Даба и российской промышленной зоны. Готовится соглашение о свободной торговле между Арабской Республикой и Евразийским экономическим союзом. Поддерживается регулярный и содержательный политический диалог, причем на разных уровнях. Мы, кстати, ждем главу вашего Министерства иностранных дел в Сочи 9-10 ноября на первой министерской конференции форума «Партнерство Россия-Африка». Надеемся, что с вашей стороны будут ему даны такие указания. Укрепляется межпарламентское взаимодействие. Большое внимание мы уделяем расширению связи в области образования. На 24-25 учебный год мы выделили 318 квот для ваших студентов. Россия и Египет солидарны в своих подходах к решению многих насущных глобальных проблем. И мы ценим наше взаимодействие на площадках Организации Объединенных Наций. Завтра начинаются основные мероприятия саммита. И сегодня у нас есть возможность поговорить о двусторонних отношениях, о самом саммите, ну и по всем другим вопросам, которые представляют взаимоинтерес. Очень рад вас видеть, дорогой друг. Добро пожаловать в Россию. Бисмиллях рахмана рахим. Фахамет ас-садик аль-азиз ар-раис Путин. Смах ли фи аль-бидая ан уариб ан саадати билиقائكم мратан ухра. وتقديرنا الكبير للدعم الروسي لانضمام مصر لتجمع البريكس وكذا الجهد المقدر الذي بذلته روسيا طوال فترة رئاستها للتجمع حيث حرصت مصر على المشاركة في مختلف الفعاليات التي عقدت خلال فترة الرئاسة الروسية وأكد سعادتي بمشاركتي في قمة كازان كونها القمة الأولى التي تشارك فيها مصر كعضو كامل بالتجمع فخامة الرئيس أشدد على تطلعنا لتفعيل أطر التعاون مع بلدكم الصديق سواء على الصعيد الثنائي أو من خلال أطر التعاون متعدد الأطراف وفي مقدمته تجمع بريكس ودعمنا أي مساعي تتعلق بتحويل التجمع إلى منصة ذات قدرة على مواجهة التداعيات السلبية المترتبة على الأزمات الدولية أخذا في الاعتبار أهمية استثمار الطفرة التي يشهدها تجمع بريكس حاليا للتوصل لحلول فعالة تهدف للنأي بمصالح أعضائه بعيدا عن أي قيود أو ضغوط خارجية لا سيما فيما يتعلق بالتعاملات التجارية وخاصة بين مصر وروسيا فخامة الرئيس أشير في هذا الصدد إلى أهمية تعزيز التبادل التجاري بالعملات المحلية وفي إطار تجمع بريكس وإصلاح المنظومة المالية الدولية بما يحقق مصلحة البلدين ودول العالم النامي اسمح لي أن أنا أشيد بالتطور الذي تشهد العلاقات الثنائية منذ توقيع اتفاقية الشراكة الشاملة والتعاون الاستراتيجي بين البلدين عام 2018 والمساهمة الروسية الفعالة في تنفيذ المشروعات القومية وعلى رأسها كما ذكرتم فخامة الرئيس محطة الإدابة النووية للطاقة النووية
والأهمية التي تليها لمشروع المنطقة الصناعية الروسية بالمنطقة الاقتصادية لقناة السويس، أخذا في الاعتبار أنه جرى الانتهاء من تصديق مجلس النواب بشأن الاتفاقية التمويلية للحكومة الحكومية الخاصة بها وأهمية عمل الخبراء من الجانبين على وضع آليات للتنفيذ لتجنب العقوبات ولكي تمثل مع المنطقة الصناعية الصينية نواة لمنطقة اقتصادية لدول تجمع البريكس. شكراً.